buangh mbuo muoz-doic oc. Ih hnoi yie mbuo mingh huaav huaav lingh, mangc gaax maaih lai mv maaih. Mbuo hnoi yie mbuo zuangx duqv deix lai, nyorqv duqv deix da'gaam, zungv duqv lauh deix mv daaih mangc aqv. Beiv duqv se maaih mv maaih, maaih ngongh bieqc fai maaih mv duqv. Dangh yie mbuo mingh taux yie mangc gaax maaih lai, yie ziux daaih bun mbuo yietc zungv caux yie mbuo mangc oc. Naaiv yie zinh dorng daaih zengc ih zanc norm ziangh hoc naaiv, ndau wuov borngz sorng nziex daaih yipv nzengc ndau mv ndau mv buoqv ga'hlen mv buoqv ga'naaiv daic nzengc. Naaiv yie ziux diqv dien mingh ndaangc bun mbuo yietc zungv mangc oc. Naaiv mbuo ih zanc mienh muoz-doic meih mbuo mangc mv buoqv miev naaiv, buoqv se ndiangx aqv, ninh se zungv daic nzengc aqv. Yie zinh dorng nziex mv diuh gauv naaiv zungv mbuo mienh muoz mbuo mangc buatc camv deix aqv. Mangc gaax maaih ngongh nyorng duqv bieqc laaix nyei. Maaih ndorqc yaac maaih. Mbuo hnoi nor zorqv duqv dauh mbiauh, mbiauh lorqc wuov. Naaiv nor yie mbuo zorqv nzaqc zengv, weic zengv hei yoc. Mv dangh naaiv mangc duqv nzauh haic oc. Naaiv nyungc naaiv zungv daic. Naaiv huaav, huaav maengx wuov, zorng naaiv, mbuo mangc naaiv se zanc naaiv mangc buov duqv zieqc nyei. Taux ndau mangc gaax, naaiv maaih ngongh bieqc. Mbuo hnoi yie zuangx deix biouv, mangc gaax buatc nyei, ei maaih nyei. Daic nzengc baac. Mv maaih aqv orqc. Naaiv mbuo hnoi zuangx deix biouv norm ndau, ih zanc lorz mv buatc nyei dorngx. Deix ngongh hnangv waac. O, naaiv se norm ndutv nzengc hnangv. I zungh naaiv. Ziangh nyei, dangc norm ndutv. Yietc norm aqv, dongh hlaax hnoi. Camv zungh. Naaiv se ba'laqc mbiorqc. Naaiv yie mbuo nyei liuh. Naaiv laanh aac. Naaiv miuc aac. Zuangx zunv deix lai naaiv zuangx daaih mv gaengh lauh. Mv gaengh lauh. Ziangh nyei. Gapv dueiv lo haaix nyei. Mv deix se sopv. Ziangh cuotv daaih. Zuangx zunv siou diuh biouv deix gauh naaiv ni. Naaiv horqc ziangh benx nyei naaiv. Naaiv maeng zungv maaih deix hlo, maaih deix faix, mv bung gaaix daaih maiv nangc hlo. Ziex dauh aqv. Ga'naaiv nor liuh naaiv. Ziex dauh mv deix. Naaiv zungv maaih zungv baav horpc hlo deix benx mangc nyei. Deix da'gaam dueiv kuv gox niaa. Gaaix daaih hnangv deix faix. Laaix mv zuqc nongc haaix nyungc buonc. Zorqv wuov mbuo zorqv mbiauh nqaauv daaih buov liuz bun hnoi ciepv, mbuo siou liuz mbiauh wuov, liouh zorqv mbiauh nqaauv se zorqv daaih nongc deix haaix se. Meih ndau gaeqv yie daaih ndau ziux diqv dien. Naaiv bun hnoi nor, mv liuz naaiv zorqv mbiauh nqaauv gaatv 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 nzengc. Mingh fun-zunv dorh ga'naaiv daaih laaih nor, dorh maaiz daaih bieqc daaih laaih mv benx, ba'laqc mau daaih, nzengc daaih laengz duqv. Yie ganh ziex deix mv bung mangc gaax maaih maiv. Dauh nzueic haic mienh muoz. Yie kaaix guaax ndau liuz aqv. Mv liuz naaiv, nyorqv duqv sopv. Sueih nyorqv, sueih nyorqv. Duqv sopv da'gaam naaiv. Da'lauv la'lauh maaih zungh. Naaiv daaih mangc naaiv zien. Dongh hnangv mau daaih laih mv benx, daaih ninh mv kuh. Mv nzong se gorngv taux nzueic nor se horpc bun mangc nyei orqc. Kaux huaav maah, naaiv maengv nzengc maah. Yie daaih nor mangc gaax, naaiv liuz ih zanc maaih haaix nyungc. O, mbuo deix i zungh ga'naaiv daic nyei fai? Yie dangh heuc za'gengh haaix nyungc nyei. Yiem ndau wuov mitv za'gengh nyei. O, daaih zuangx nyei naaiv. Naaiv yiem buov dorngx naaiv wuov ninh mv benx orqc. Benx orqc. Duqv hnangv nor deix duqv. Hnangv deix duqv laengz zingh oc mienh muoz. Laengz zingh mbuo mienh muoz guangc zengv ziangh hoc mangc yie norm clip yie zoux a'nziaauc hnangv, yie ziux diqv dien a'nziaauc bun mbuo mienh muoz caux yie mangc a'nziaauc hnangv. Yie aengx jienv dangh laih. Dauh buatc yaac nyei nor, muoz nyei sieqv zengv za'gengh nor buoz-ndoqv nyei biouv caux zengv nduov duqv la'kuqv aac, yie subscribe zengv, zatv zengv nor nzangc siqv, oc daaih yie ziux duqv haaix norm clip nor se mbuo yietc zungv muoz-doic duqv mangc oc. Laengz zingh camv, bye.